Эфирге сахасыр информационный берени көрөгөт студияга Оксана Устинова Левин Бучаска. Жукускайга эскенге эмтир кийни тутарга 6 миллиард кереңе өпкөрүлүга. Таттага келе пастыр бир бөдөн терилтүлөтүн улустагы Остербелек футболисте. Россия түлөк артыга Гнесиндин атырынан музыка академиятын датсана Жукускай көлөлөр. Жукускайга эскенем тир кийни тутуу федеральный кахана кетинчи сүрбө үс ылага барылыгар кидди. Онон улахан тутууну ытарга 6 миллиард кереңе өпкөрүлүүга. Санаттакка сака сире бу тутууну ытарга экспертиза сөптөөк түмүгүн бу сыл 90 ырылбыта, ол кене тута республика салалтата дойду бюджетигер саяп кыйыппыта. Оттон кийин радиологическая салаала кахайстваны тутуула хунна сүз тогунхун местелак болара сабагаланар. Этенине кетинчи сүрбө 2 сылга сака автономияты төрүттөн бүтө сүз сылын көрсө бүтөрө буланынар. Россия 13 регионун багылыктыра бир негил Россия партиятын халайыктыра. Олар истергер Элдархан Айсы Николаев эмейкидді. Будуғынан Дмитрий Медведев, Илян Сағылан Иппыт партия генеральный советін муньяғар хетінерділер. Кандидаттыры күтті көрсігіге премьер-министр Бұйбарға бәйті тұрурнар кандидаттыры партия өттіттін өйір практиканы тоқтатыр тұғынан білетеді. Маны көсті Бұйбардачыны бұқыерін тоғы олур. Онтан региона партиялары бағылықтар салайыр болбыттарын Дмитрий Медведев өйірін білдерді. Онна саңа улар ие көмөтінен местетігер нәхелене күхалғатын тұғы тұрорсарын бағылықтар үксі білелдергер. Ис күйіғы түмерге онна онтан сеттерін үлі қайысқатын салайтыраларығар төхі күз болу денетті. Келер сылғы қамна салын кәмейір дүйоға. Бұ тұғынан соқуыны Госдума депутаттыра бастақа ағалынылар. Төлебір алын кәмейін ұрынна коэффициент онна надбавка бұрғыдың учеттан үрдетектірі. Соқуын барла бігергендіңіне 3 миллионтан тақса кеге қамнаға әбілліға. Сағылықан әтті оңшы бұбардачылағы ұсалдың ұлығын солыптың әлеген ұчастыға бәхөлікке бұйыл от сетімен атақтарын ұларытан сип қабілі таттылар. Бүлі қамытың өлгіші білуға білгенерер. Ухун сыллах капитальный ремен онна сыллах уле хамытын бланнан усалдан нағы уат сетимен үлхеттіре, сахалкан бөхөлеген уатын сетимен улартан түміктен рәлілер. Манна опсайы тоғын сәтті саңа теректор орылан сейіп кабелінен магистральный сетим тардылынна. Бәхә бір группадың қобады ұт, төт администрация зданиеті қобады ұт, онна 12 жылой домы қобады ұт. Бүгін бір группаның қобады тақпыт, алтта үйелі, бір Бұқытыны қобу ғыдевіт. Онына қасын бі ғруппаны қобары құты бідевіт. Әргіз толбалардақ өт сетімен бүйінден әлбәқті сақылынан алықтағықтар үгіз көғалғаны көрсөлдері. Онтан тұстағыл әттер сұлтты өңер, неделі қысын сақылы тұратыға ұлыс кенеттен айындыр болалыра. Онан мантан енне сақыл болбатығар бары да әрелі әқтір. Тұл түсті туғамет жағалыққан әтті де өп ұсту болып бұт оқтан ұаты қалар түгендер әбақтар әді. Оны жебілген бұл опорыда шүгай саңа ұатқа аны ұат оның барғыта ғайы жәмбетті өрәбет бүді аған. Сағылықан бәхөліген әндіне ұат сетімен сейіп капелгулары тие әліхін бәхөлігер ұтылды бұта. Онына қалбыз ұчастығы сетерен берін ұат сетімет олыру саңаға онына үлдік күмтілаққа көсті. Онда сағылықанға 100 км 760 метр ұнақ магистральный ұат сетіметтер дылына. Түрдің төт однофазный ұат. Түсті жылой жерлерге, онына арағынай зданияларға, онына 13 вод, 3 фазный вод түсті. Опсая бұл спастанция 3504 киловольта мағаны төқтентен төт фидер монтажына бұл саңа әрге линия таулар енден. Мантын салғы үрдік күрілі ғуат сетіме сағылған бөліген қаз биді жетігер керіға. Онтан келерден дирағы бүнене үлі тұрбұд, әрге ғуат сетімен көтірілеті, ұтылары күйтілілер. Ольга Шаплева, Владимир Капырин, Сахатель Веденете, Усалдан. Сахасырин балыға 2019 бұстапқа жарбанқа чәрчетінен тұйқағайыстығы министерстві өтігер түгірік ұстол болла. Манна сүннінен продукцияны батары бапруғасы тұйтық тұрар нәттілер, бүгін күнге социалі тәрілтелерге чуалан осколыға, хуянларға тұстақ продукция тейбетін аты әрген ұнна промышленіс палататын президенті Владимир Чиленов тұғылан білететі. Чүгіскай қорат қолыбұрын тұғанан атын ұлыстарға олықтақ продукцияны чуалан балығы күннеға халық әкелдердіққа батары қығалғата ұнуттан сен қамсы әтеген әбәнетті. Сайынға квота бұд бейін тонна, ұтыт тонан алды бұд байыл.
потому что батары бытын покупателер бит сох поланмыт, сирала четеремит хаддыры отутырылды бит. А так был балык бар. Хаях бит тут химбер батарды бит, балык бытын батарды бит. Үксетюн, конечно, бияха атын кораттыр керен олалы. Красноярский дар, Питер дар, Москвалар. Был Россияға онын дойду тасеттүгер географическая диктан алтыны сүрбе хеттес күнгер ытықтыра. Нарутарикерларына асырдытыр акцияның учо географическое общество тонымно бәхесті күлінгі олыр. Республика дүнен диктаны 305-тен тақсы сәргетір яқтыра. Түрдінші итіктан тұрар сұрдағы толырғы түрдің 5 минуты бәрілияға, қарақтарының мүлтіғ жонғанан бұйыл бастакытын Улахан Шрифтәк бланкалары білімнәтілер. Мені тәңе тұргұтық сұрдақтарын онлайн режимінен үмет олырғы қоқып, қазбидді күтачығы тұс нөмір түңетелер бір үйім болбарын, ол нөмірінен диктан ұрго сайтқа керен түмігі білсе қоқып. Республикада клинический балыға төрір кенігер саңа специалистер кәлелер. Бүгін әдір медиктері коллективка кербіттерінен ағадылайтылар. Акушер, гинеколог, медсестра, рентген, лаборан, опсая, отут бір специалист үлетін сағалата. Қаз берділерге ропыта ғылғеттерттен талан сөбәлі рамалыр, ұйар кердер кеніз ғырдылар. Оттон тұстақ кен штатын толырырғы Қотығылу Ленге Федеральный университет медицина институтын оны жүкузкайдағы медколледжін көтірілі әлдір. Күн бүгін балыға штаты 17-ті бірген толы арай реаниматолог, анестезиолог бір астырары тейбеттір. Верықпен бұйыл бітер бітім. Онына сразу маннар адамға өлі кер бітім. Опыттақ бір астыр нар бейхі көмілі әлдір. Қанда каставаттыр. Тухамте вопрос бар боллана кинилерден айттаха обязательно көмөлөлөр унап беттилер. Үчөбөй наставник тахпын. Он такой бүн кыта ам бастан огону төрөп бүтүм. Ол кенеттен уже бәйем самостоятельно төрөтөр болбутум. Таттағы келе пастыр бір бөдің тәрілтенен прогресс патреб общество болар тәрілті күн бүгін ұлыс үз нәхілегер бекәрінен үрлетер. Бәкәрінеға суққаны әргетші үкі хоғынан үтімен келеп астанар. Маны сәргі булашқа батуын әме манына бұған тақсыр. Оанна тұтатына ұтыт көліхінеға мағығынларынан чугастытар борабул чөркеуақ тұрғын әлектерден тарғанан атыланар. Бұл зақағынан асты бұд. Мағығынлар, дәрелілер хақастырынан асты бұд. Бүгін қолыра 5 обротылы хаджалдар. Олаты бір хоқыбыланы 135 хлеб керер, 2 хоқпыдар 213 хлеб болыр. Оты бейе түгінші, балтыра түгінші күнді құлеу асты бұд күнді. Бәкәрінеға алыста иделерін толыру мағалабыт асшыт күргіттар үлілететтен шағай баққа, күннете меннегес келеп қаз бердет лағатшыға тиергер қағалалылар. Отутту түрдің нұсыл үлілебіт опытта бекәрдері сәрге әдәрдер әме бағалылар. Бес күн өрімдім. Формалырға, аппарат ұрырға, мастерға, оттың ауыстырға. Өлебін ұлысы білуібін, опытақ бекәдірттен әлбәққа өрендім. Тәрелікті материалының техническай базатын топсарыға, елі үлетін чәпшітер қайысқын тобыларға үп қарчы күрімчіға тақтыр. Маңындағатын әттәққа бәкәріні жеті үліға кереғаттен қапыталыны өремен дені көрелік. Бекір қамынаға семеннаға төхі келебе астабыттырынан төлінір. Онтон келеб атытыттан кел бүтіп. Бұрос коды бартын сабарын тағынан, оттық мас жоқ төлебірін толуерға, бұрдық атылағыттығар дейі тағы роскотығар барықтақ. Қолыбыра 5 суққа тағы келебі бұғарарға қырата 1 тонна бұрдық нады. Бұрдығыларға білеген сыйына дүй тұрар, оның финансы өте өр сүйді ағыстықтар. Манаттан бары тұханнақ бейбі дойды бұт салай ашылар өйді әнлер. Бұл бейеғі қолба систематығар ұлақан көмені датация, субсидия көрілері болды дейін мен бағырабын. Келеп кей аймақ барын тұқары тұққа да сол болды батас. Оның нәхеленені келебінің қашер тәрілтілер қағылғаларын үрдікі салатыла болғымта оларғар ол жасты. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Россия түйлі артыға Гнесинер атырының музыка академиятын арғаңа, оны клавесина кафедратын дәтсен Александра. Александр Майкапар, Джокускайға кілін мастер-класс берін сағалады. Бұл сұры культура националын проекетінен барар, еді тағымын үлдеттер курсу, культура, оны искусство өліхеттірі, музыкандар, музыковеттір, оғы искусство атын осқолдырын педагогтар баралдыр. Отын тұстағы проекетінің республикаға сөз бейін керіңе искусство дейтілі кәлері бұланынар. Беге ағығын, беге осқолы бұт оғылыр, музыканың осқолы оғылырын преподавателдері, келендер маңында бейдерінің тағымдарын үдеті әйделер, оның кенерге бұл ағығын кияға тоқтыттырылдыға. Кенер бейдерінің тағымдарын үдеттілер, бұл мастерстваға сығынылар ден
сертификат берилди. Онтон өсө хүлбекини бу гинесиндер мекеленер аны икене деленен баян кылагыр үрөтөктөр. Эле курдук беге хлоры текеп сайтын курдук. Тө осы хүрүнөн 105 ки повышение квалификации тагамдарын үдети кинерге бу сабедерин кайсылар эгер эби билири ылырга культура национальный проект өңөтө оннекини колокко кредите болот. Аман әлеген бачутта холықтағы Леонид Керенская атынан аматағы лицей технологияға чутыла. Якутская кухня, блюда из ягод Якутии кенегелер аптырдыр Марианна Трифонова өсі бір саңа өлеті тағысты. Бече кенеге кағатын ихінен Иисус Алыба серия сурнала вәчәттінен күн сүрін көрді. Российская Федерация Опса Юрахтэхэнин Бачоттах Улэхэтэ Сахар Республикатин Юрахтэхэнин Туйгуна, Амман Эхэлэгэн Бачоттах Улэхтоға Марианна Трифонова 2009 сыллаққа Якутская кухня, кэлэн 2014 сыллаққа блюда из ягод Якутии арас миннегэс блюделер астыр рецепторда кэнегэлэрэ күн сирэн көрбүтэ. Амма отонан сүрюяқ болан барамыт ұстынан. Це тогоре аммаре тоно було етан сахаре барте сіра тон норб полахтери ден блюде з ягод Якуті ден еме ол сі бастека сірі бітерки ніге волан тагастиди. Он тон туран іте санан проєкт потен санан кельбі піт іспіт бітелеке біт. Це аз ки нігелер уже багалар баллади джонго Сергія барте тухали хіджер діханибен. Онтан быйыл Марианна Ивановна тыы сиринчақталларыгар күннәғы түбіктерігір ордық чугас, үтілік кәнчі әтербәс ехігерін Аллах өлеті, бичік кенеге күғатын ехінден тақсары иіс ұғыс алыба сирия сұруна алып олан тағыста. Он саллақтан сағалан бұт оғылар күтті, мершақ бұды шеге күттан, особенно тыы жонығыр надалақтан аспыс саппыт күрік соқ тегері хүрдәқ бұтын. Тежақтар курук қалқалақ болады. Үтілік, әтербес, кәнші тиетер курук жаннағанатын тұтағыдері куруктың мен құлғақ бар күрді. Марианна Ивановна Леонид Керенская атынан Амматағы лицей технологияға чудала. Оның кәрәңар ұғыл еті болан тақсытығар бәетін семей қылатын келдерсер. Кыргыттар технология роқтарығар и сарас көріңер асастағынығар өрінелілер. Асысты бұд бастан кенегенің темалары қайы бұд, онтан анығысқы ұрок қабылығына асысты бұд. Кәмілігер, қайыр, бәрдін әтер, қайдақыңыр ұрпыту, бастан түгі қайыр бұды неген. Марианна Ивановна 5 сыл бола-бола үлім түміге кенеге болан тақсыр ден өрер. Оның аны 5 сылынан аптар өсі бір саңа кенегеті тақсыға ден әрені көтебет. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейдіне Амма. Учасқа сақалы тылынан тақсыр соның мұдетін нек, келер эфирге, көрсек қадері.